بسم الله الرحمن الرحيم دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش نعملوا كوموند تاع سورتي انا لو سورتي نيميريك اما السورتي هذيك باش نكومونديها بالام ال اي باغ اكزومبل هنا عندي ريزرفوار هنا عندي بي تي سونتريس التمبيراتور نتاع لو موش ريزرفوار وعندي ثيرمو بلونجور لو نستخدم بيه بيان سور ثيرمو بلونجور هذا نعطي 220 يا ما نعطي 220 معناتها نحكيو على سورتي نيميريك دونك لهنا انا شنو نحب نعمل هنا من هيك باغ اكزومبل مثلا نقول انا 70 دوغري نحب نسخن الماء في 70 دوغري كل ما لهنا كل ما نقرب التمبيراتور لهنا تلفاسون الريزيستانس معناها اللي تخليش تسخن على طول دونك تلفاسون لهنا نقص في التون فونكسيون نتاعها دونك لهنا مثلا نقول تخدم 30% 50% كل ما نقرب 30% 20% نبدا نطيح بشويه بشويه حتى توصل نوصل الفالور اللي حاجتي بها لو بروبليم لهنا اللي عند السورتي نوميريك بيان سور لهنا كي عند السورتي نوميريك ما نجمش نبدل الفالور دونك تلفا صون لهنا باش نولي نحكيو على الكوموند ايميلي اش معناتها الكوموند ايميلي يبدا عندك وقت معين مثلا نقول هنا 10 سكوند كي نقول 50% ما عادش معناتها 50% 5 سكوند يقال 1 معناتها تغيز تسخن 5 سكوند ما تسخنش معناتها لهنا نوليو نتحكمو في الطون دو فونكسيونمون مش في الفالور دو فونكسيون الفالور نتاع الفونكسيون نتاع التيرمو بلونجور دونك لهنا باش نحكيو على لي فونكسيون نسميهم لي فونكسيون فونكسيون تكنولوجي parmi les fonctions تكنولوجي اللي هي باش تعلي كومون فونكسيون اللي تعمل الموديلاسيون دو لارجور دامبولسيون معناتها هي اللي تعمل ال ام اي هي كيفا جيري جينيري لي امبولسيون دونك هذاك علاش مثلا اون سيبوزي باش نفهم البروغرام هذايا دونك لهنا اون كريي ان بروجي par exemple PWM ok donc on est inséré S300 ça l'automate matériel matériel donc on est matériel donc S300 hot rack bien sûr l'automate là le CPU CPU 314 CDP et le lance le lien ok donc donc clique à le comptage là نجي لهنا في الادريس في الجينيرال نقول هنا راني باش نعمل اوديليسيون دو لارجور دامبولسيون معناتها هنا باش كوموند على لي ميلي دونك هنا الادريس نتاعنا 768 تاع السورتي باش نخدمو بلي ميلي نتاعنا بارامتر دو بون هنا هنا باش تختار دوري دامبولسيون دونك هنا يا اما تختار من 0 ل 1000 السورتي نتاعك مثلا انت باش تكوموندي الواحد نتاعك يا من 0 ل 1000 et من 0 27148 par exemple et le commande tel comme le 0 1000 je m'arrête qu'il a 0 m'arrête 0% qu'il a 500 m'arrête 50% qu'il a 1000 m'arrête 100% ou alors m'arrête 0 27148 m'arrête qu'il a 0 m'arrête 0% m'arrête 27148 13800 haja donc 50% qu'il a 27148 100% m'arrête et il a 0 1000 et il a 0 27148 par exemple quand tu as cherché 0 1000 لنا الباز دو طون اسمي نختار مال ميل سكوند ولا زيرو بيكال ميل سكوند لهنا نختار الطون تاعي دوري تاع البروجرام تاعك مثلا انا نحب نعمل دوري دو 10 سكوند نحط لهنا نحط 10000 معناتها انا السيكل اللي نختار بيه البيريود اللي نختار بيها 10 سكوند سمعت 10 سكوند معناتها كان عندي 100% معناتها 10 سكوند يقال 1 كان عندي 50% معناتها 5 سكوند يقال 1 و 5 سكوند يقال 0 معناتها هنا باش نخدم نتحكم في لي طون سيكل نتاعي بيان سور غادي الغوتار دو مونتي معناتها انت لهنا تنجم انت مثلا كرياتيف مثلا تقول له ايكال 1 مش ديريكتومون معناتها يعمل ان غو ان غوتار او نيفو دو مونتي اوكي دونك نقول له اوك اوكي طبعا بعد ما نكمل كوبي دراسه ماتيريال دونك نسجل كوبي دراسه ماتيريال فوالا استنى نخدم لوتوماتيك enregistrer
طبعا بدنا نسجلهم كل مع بعضهم. باهي دونك نمشيو لهنا تقرير قديم، دونك نمشيو لهنا نحلو لهنا، نمشيو بارتي بارتي بروغراماسيون او بي ان. اوكي دونك لهنا فما فونكسيون هي سبيسيفيك هي كي بيرميت دي جينيري لي امبولسيون. شنو الفونكسيون هاذيا؟ شوفوا لهنا الفونكسيون لحد نتاعنا الدوكيمون نتاعنا، الفونكسيون اللي هي اللي هي SFB 49 اللي هي بلس. دونك هذه SF 49 سي فونكسيون ديستيني بو لا جينيراسيون دي امبولسيون. معناتها هي تعمل هنا ديماري اريتي مود فاليديسيون دو لوسيير، معناتها هي توقف ولا تتخدم لي امبولسيون نتاعك. لهنا فاليديسيون كوموند دو لا سورتي دي او، معناتها تنجم تكوموندي دو مانيير مانويل لا سورتي نتاعك. ليكتور دي زاد بيت، معناتها هنا شو اسكو لهنا اكتيفي، معناتها سيزي دو فالور دو سورتي. Bien sûr, sortie de carte qui est 1 et 0. Tâche de lecture, d'écriture, de registre. Maintenant, il y a une forme de registre. Je vais mettre le film ou la nakrafium. Tâche de lecture, donc. Ok. Donc, il y a la fonction interne, les SFB. Tu as la fonction SFB 49. Donc, je suis dois aller. Donc, je suis bibliothèque. Je vais mettre les fonctions comme standard livré. Je suis le système de fonction SFB, le système function bloc. Bloc. Donc, le nom de plusieurs, le HNBH est 49, le plus, la génération des impulsions MLI. Donc, le nom de NDB, c'est quoi la fonction FB en NDB? Oui, oui. Je vais vous donner le nom de l'ADR, je vais vous donner l'ADR. Il y a adresse d'entrée et sortie que vous avez paramétré dans le HBK pour votre cartouche. Maintenant, il y a l'adresse dans l'entrée et sortie. Il y a une configuration matérielle. Maintenant, il y a un Kenji, comme je comptage, comme je l'ai l'adresse interne, l'espace de sortie, ça va mettre mon SST. Ok? Maintenant, il y a l'adresse, il y a une type ça. Mais là, il y a une voie, bien sûr. Une voie 0, voie 1, voie 2, voie 3, 4 voies. On a fait une voie 0, il y a sortie de l'année. L'année. مثلا لهنا 768 لهنا لازم نكتبوها سو فورم بيان سور لهنا سو فورم اكزاديسيمال. سمعت اكزاديسيمال؟ معناتها نجي لهنا في الكالكولاتريس، دونك نحط لهنا في ديس انا دونك ديسيمال 700 قداش هي 768 768 نحولها اكزاديسيمال شوية 300. معناتها لهنا شوية نكتبو لهنا، معناتها لهنا نكتب 300 معناتها سو فورم اكزاكتيسمال دبليو معناتها وورد 16 معناتها 16 بيت. لهنا نكتب 300 اللي هي ليكيفالون تاع 768 اون ديسيمال، هي لادريس تاع سورتي تاع الفوا الاولاني. انا فوا باش نستعمل بيان سور فوا زيرو باش نستعمل اس دبليو ان، هي لاكتيفاسيون لوجيسيال. معناتها كان لهنا ايكال 1 دونك لي امبولسيون اللي فاجينيري لي امبولسيون كان ايكال 0 ستارت ايزي 0. دونك سي بون، انا نحط مثلا 1.0 والبيت هذيك ديما باش تفرسي على الان باش تولي ديما سوغا اكتيفي. باغ اكزومبل نجي لهنا مهما كان لي تان تاع مثلا 1.0 ايكال 0 ولا ايكال 1 جو في لو فورسي ا زي à 0. Alors, je vais forcer à 1, je vais activer et 0, 0. Alors, on est activé la dégâts, donc on est l'activation sera activée toujours la génération d'ambition. Man on start man do here can I get 1. دونك هنا راني سورتي باش كوموندي دو مانيوال، الفالور اللي باش نحطها لهنا هي ديريكتومون باش تخ باش تخ، كان ايكال زيرو، سويفون الفالور اللي باش تجي في الاوتبوت، الاوت هذيا اللي هي مثلا كنجي لهنا قلنا احنا نقول اوت باش تكون من زيرو لميل، كان مثلا زيرو راه باش تاخذ زيرو، كان راح تلقى هنا يا اما كومونديها دو مانيوال يا اما كومونديها تخدم اوت بي با اوكي. مي بون هنا نحطوها مثلا مان دي او ou bien je commande directement radical éditer mnémonique
J'intègre Matalan, M0.1. Tu me tiens bien sûr booléen. Ou l'année, c'est Do. Je l'ai au cas où que je suis commandé de manière manuelle. Donc, Matalan, M0.2. الاوت هي اللي بتجي بارتي كوموند نتاعنا اللي هي خلينا نحن من هنا زيرو الميل تفتحها ستا وورد دونك هنا نثبتو في التيب دونك هنا فاليدي سو كوموند مانويل كوموند سورتي او كا او اللي نستعمل كوموند مانويل اوت ولا سي اون فالور يا من زيرو الميل يا من 027078 تحت الكونفيغوراسيون نتاعنا خلينا من زيرو الميل تفتح بيان سور 50 انتي int donc l'année à mw par exemple 1 l'année type tira int le bon adoma toujours fou en bas adoma nous me semblons le hajj au fait on fait ce combat bas donc l'année à dire à tini mais elle est active au lait mais elle est m0.3 est-ce que le type m0.4 est-ce que l'année est sortie interne mais elle est l'année à 124 0.0 اللي هي السورتي اللي باش نتحكم فيها اللي هي مربوطة بالترمو بلونجور دونك لهنا اسك لا تيرميني لونفوا ولا الكوموند ولا مثلا حطها في 5 اسك فما ايرور ولا 0.6 باغ اكزومبل ولا كان فما ايرور فما ستاتيو ماتيو ستاتيو مثلا ان دبليو 3 اللي هي فيها ستاتيو تاع هذا ما تعرفش فهم بعد شنو ولا كيسكي سون دي سون دي ديفينيسيون تاعهم donc les paramétrages internes donc je n'ai pas ce que c'est bon donc là enregistré bon là c'est le commande obtenir par exemple là je n'ai pas réseau ça là le réseau de batterie facile. Donc, l'année, maintenant, je suis en mise en échelle dans l'entrée NTI. Donc, nous suivons la bibliothèque. Nous suivons le Netscape. Donc, le IN, il y a par exemple, ces niveaux. Et bon, là, je vais mettre à l'année, je vais mettre l'adresse de ta mémoire, et normalement, adresse par entrée. Mais bon, là, je vais mettre l'adresse pour le faire directement. Et normalement, c'est une adresse d'entrée, je vais mettre mémoire. Ah, mais là, je vais mettre l'adresse de mémoire, je vais mettre commander, je vais mettre pour le faire. Je vais mettre le MW100. Moi, il y a mettre l'IW, ainsi de suite. Mais bon, là, je vais mettre cette partie de int. C'est niveau M0 le 27 548. C'est niveau, je vais enlever la finir. MW50. C'est déjà int. La limite, maintenant, je vais faire le 1000. Je vais faire le 0. Maintenant, je vais faire le. Je vais faire le 0. Maintenant, je vais faire le M10.0 par exemple. Je vais faire le MW11. L'année que je vais faire, c'est le niveau. Donc, on va définir l'année. Éditer. On va mettre le MD14. Par exemple, MD14, c'est un edit. Donc, l'année, je vais faire un mot.
خديت النيفو ولا دونك هنا النيفو شفيه على النيفو انا من 0 ل 100 ديجرات c'est mieux ça me c'est nouveau cette température là c'est mon par exemple cette temps la température. Température. Température, c'est bon, ça y est. Température, c'est bon. Donc, par exemple, la neige en comparaison. Par exemple, Chartal, par exemple, la neige, quelle température en comparaison. Donc, la quelle température, maintenant, la neige supérieure. Quelle température, maintenant, c'est supérieure à 60 degrés. Donc, la neige, là, je te remets sa hanche. Move. Je te remets 0. Maintenant, le. Commande. Maintenant, quelle température inférieure à 60 ou température à peu près à l'arrivée. Par exemple, je te redonne. Move. Je te redonne maintenant l'année. 20% par exemple. Commande. Quelle année me vient? Quelle température par exemple? Aquamine. Aquamine, c'est la même. La chine. Une température. C'est un rire, donc c'est 0.0. 0.0. أصغر من 40 عشان موف موف مثلا بتستخدم 50% كوموند par exemple à quand même la tête comme 100% une température à quand même 20 je te donne 100% mais bon je connais comment 0,500 t'as fait 0,000 t'as fait 500
donner 200. Il est équivalent à 20%. 200, comment je trouve le 0 1000. Donc, 200. Année. Bon. Donc, 100% va faire 1000. Enfin, tu vois, comment. Donc, ça, je vais trouver un canard. Enregistré. Connecter moi l'automate, donc on est dans le module qui est le service TS adapter. Donc on est allé sur le message, donc je vais le paramètre PGPC. Donc on est chargé, donc on est dans le TS adapter. Ok. Donc on clique là-dedans, on va charger. Oui. Ok. Tout. Ça sera le module qui vient coller là-dedans. Démarrer le tout, l'automate. فهذا الاوتوماتيك شي ايرور دونك نعاود شارج الكونفيغوراسيون اوتوماتيك بوحدها كي دونك هنا شارج سيليكسيوني نوقف الاوتوماتيك قبل اوكي افيشي دونك نوجع الاوتوماتيك قبل دونك نلقى لهنا اوكي Charge bloc, charge mon col. On fait un automate, c'est bon. Alors, je suis où l'année OB1. On dit au chocolat. Donc, on fait une visualisation. انا باش نتحكم في الهدف ستامب باش نفرسي انا فاصل بلاتي فالور من 0 ل 27 مثلا نقول هنا 13000 13000 هو ليكيفالون تاع 47 دوغري نورمال 47 دوغري باش نلقاو روحنا في الكام تاع بين ال 40 دونك الكا هذايا دونك هنا الكوموند باش تمشي اللي هي 200 دونك نجيو لهنا وين هي Donc commande année je dis 200 je m'attends 200 maintenant l'année je t'ai sorti d'ailleurs il est sorti je te coûte 2 secondes égal à 1 8 secondes égal à 0 je te passe maintenant à 10 secondes ok donc là tu l'année 2 secondes à sortir les 8 secondes maintenant l'année 20% de résistance je m'attends à un cycle 10 ou les maintenant 2 secondes égal à 1 ou 8 secondes égal à 0 ok à sortir l'année par 10 secondes Donc maintenant, de toute façon, résistance 2 secondes ou 8 secondes, 3 secondes. Comme si on a 20%. Bien sûr, on a 1, on a validé son matériel et le logiciel dit 1. Ok, donc on a 4 diabats. Ok, on a une erreur, on a bien sûr statut. Donc on a par exemple, je n'ai pas vu accès. Température, par exemple, on a maintenant inséré forcé. Donc, par exemple, maintenant, on a 20000 هي ليكيفالون قداش 72 دوغري دونك نلقاو في الكا هذيك 72 دوغري عند الكوموند نتاعنا باش تاخو 0 سمعت 0 ماهيش تسخن بيان سور لهنا كي ماهيش تسخن معناتها باش ناخو 0% سمعت 0% معناتها في 10 سكوند السورتي هذيك ديما ايكال 0 اوكي معناتها ديما ايكال 0 في 10 سكوند ديما ايكال 0 معناتها هذا ماهوش قاعد يسخن كل 0% ماهوش يسخن دونك لهنا باش نطيحو التمبيراتور مع اكثر فورسي مثلا نحط لهنا مثلا 8000
28 000 et l'équivalent de 28 000, à 28 000 ou 40 000, c'est-à-dire 50%, je pense, comme on dit 50%. Je mets 50%, maintenant elle est sortie, je te 1 pendant 5 secondes ou 0 pendant 5 secondes. Maintenant, elle va commuter entre 1 et 0 pendant 5 secondes. Comme si maintenant elle est sachée pendant 5 secondes, ou hier pendant 5 secondes. Elle sachée pendant 5 secondes, ou hier pendant 5 secondes. Maintenant, je dis le temps de fonctionnement on a 50%. Maintenant, je dis égal à 1, l'année est passée à 50%. Ok? Ou bien sûr, l'année qui est 100%, je mets 100%, je dis que je suis sachée. Donc, on va faire forcer, on va faire 3000 et l'équivalent de 10, donc 100%, on va faire 10 égal à 1, fait 10 secondes, donc on va faire 100%, on va faire 100%, donc on va faire 100%. On va faire le moment 20.0. هذا هو سخيبه انتي هذيك هذيك علاش مش قادر يقرا فيها دونك نعاود نشارجي دونك هنا سي بون نورمال هنا الكوموند سي 100% الكوموند 100000 معناتها هي نقصد بها 100% معناتها ديما ايكال 1 pendant 10 secondes égale à 1 mètre de résistance 100% du temps de fonctionnement terre. Donc là par exemple le mode manuel forcer 1, ok, ou les marches commandées le parti est là toi les commandes ce dos maintenant par exemple quand forcer 1 donc toujours égal à 1 quand forcer 0 maintenant on dit une commande de manière manuelle, ok. Donc merci pour votre attention.